Bann fidel ek fami Lotover, ki manier, bonswar e bienveni pou enn nouvo tiraz kot nou kapav trouv ankor bann zoli moman de partaz. Zordi, vandredi 20 zin, e Lotover so Big Win touzour garanti peye, minimum 1 milion roupi peye bank sek avek Lotover. Alor, pena pou tarde tarde, top depar, nou ale. Bann ofisie GRA, Police des Jeux ek bann ofisie Lototech pe siperviz nou tiraz kom dabitid. 28 boul Lotover pe tourne e melanze dan masinn. Nou pou tir set boul e esperon ki nou aport inpe lazwa dan leker tou nou bann zwer. Premie boul pou sorti enn ti mama, nou get li ansam, nou dekouver li, ala li monte, li roule, li aterir. Nimero 17. Lotover fini pey plis ki 100 milion roupi a so bann zwer pou sa lane la. To pone, deziem boul monte. Nimero 10. Plis ki 300 000 gagnan ki Lotover inn met enn sourir dan zot leker dan selman 6 mwa. Trwaziem boul ki ti bizin lor resi, se nimero 12. Eski zordi, tia bon, ou parmi bann gagnan avek Lotover? Enn zafer sir, tou gagnan Big Win inn tant zot sans, rekta, rekta. Katriem boul, nimero 14. Tou zwer, kouma fini pran zot tiket, zot ena enn sel zafer dan zot latet, ekout bien. Tia bon! Ala sinkiem boul, nimero 9. Lotover, pli fasil zwe, pli fasil gagne. Tia bon, lasans porte pou ou zordi. Siziem boul pou sorti dan 2-3 segonn. Ala li monte, nimero 18. Eski kikenn pou ranport nou Big Win 1 milion? Pa mal si vinn milioner parey kouma nou kamarad mardi dernie. Setiem boul monte, nimero 25. Ou ena devan ou set bon nimero 279em tiraz Lotover. Rezilta tiraz vandredi 20 zin an ord asandan. Nimero 9, nimero 10, nimero 12, nimero 14, nimero 17, nimero 18 e nimero 25. Nou Big Win peye bank sek fer ankor 14 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 106 112 roupi. Lotover, tia bon, lasans porte. Prosin randevou Lotover pou sa mardi 24 zin la. Pran ou tiket e zis dir, tia bon, lasans porte. Ciao, ciao, bonswar.